Nyob zoo yog tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua los yog saum YouTube no na. Zoo siab ntau, kuv xav tias kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nej sawv daws los yog peb tsoom Hmoob nyob thoob qab ntuj no nyob rau saum huab saum cua no sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo raws lub siab txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab na tsoom phooj ywg los yog cov me tub me nyuam los yog tsoom niam neeb tshiab txiv neeb tshiab yom. Nej cov phooj ywg yog nej cov hluas los nej cov niam neeb tshiab txiv neeb tshiab yog nej kuj hais tias kom kuv pab qhia txog thaj neeb kho uas ib tse no yom. Mas yog li no hnub no kuv yuav rov qab los qhia thaj neeb uas ua neeb kho ib tse los yog vam plig ib tse no na. Peb Hmoob mas hais tias kho ib tse los kuj tau, vam plig los kuj tau yom. Thaj neeb no vim cas lawv tias vam plig? Yog ib yim neej twg ntev niaj ntau xyoo txog li kaum tawm xyoo, koj tsis los ua ib thaj neeb vam koj sawv daws plig ces xws li peb tej niam tej txiv tej tub tej ki me xeeb leej xeeb ntxwv, me ntsuj me plig tsis puab duab puab ce, yam nkaus lub laj kab koj tsis xov ces ntev ces yam li cov nyuj nyob hauv, piv txwv kiag tias yam nkaus cov nyuj nyob rau hauv lub qha nyuj no mas yog, ces ntev koj tsis kho lub qha nyuj ntawd ces nyuj kuj tawm dua sab nraud kuj mus loj leeb thiab no na. Mas peb thiaj tias peb yuav ua thaj neeb koom plig los yog kho ib tse no mas yog thaj neeb no na. Mas nej cov me nyuam nej kuj tsis nkag siab tab sis raws li kuv xav ntawm kuv tus kheej mas ntev niaj ntau xyoo txog li uas nim no kaum tawm xyoo koj tsis ua ib thaj neeb vam koj sawv daws plig los yog kho koj ib tse nees nkaum leej plig ces zoo nkaus li lub npoj nyug uas peb xov tau zoo tab sis ntev tej laj kab kuj puas ces tej nyuj kuj txeem mus sab nraud ces kuj yuav mus thab plaub los yog kuj yuav mus loj leeb kuj yuav los nrhiav tsis tau npoj na. Mas thaj neeb no mas zoo li ntawd na, mas kuv hais rau nej peb tsoom me tub neeb tshiab los yog niam neeb tshiab txiv neeb tshiab tsoom phooj ywg txhua tus na, kuv yeej tsis txawj na. Kuv ua li kuv ua xwb, nej tsoom txiv neeb laus uas nej muaj hnub nyoog dua kuv lawm, nej zam lub txim pub na, tsis yog kuv yuav khav khav theeb es kuv yuav los tawm tsam uas rau saum YouTube no. Kuv muaj kuv cov raws raws kuv, kuv tsoom me phooj ywg uas hluas raws raws kuv ntawd, lawv kuj pom zoo kom kuv los qhia rau lawv, kuv thiaj li qhia na mog. Es kuv tsis yog qhia tawm tsam nej os tsoom phooj ywg uas txiv neeb txiv yawg laus os. Es kuv tsis yog ib tug txiv neeb laus thiab os. Es kuv tseem tsis ua nej kwv, nej tseem tshuav cov ua kuv tij thiab os. Es kuv hais no rau nej tsoom txiv neeb laus na, txawm li cas los ib rab teb ib tsa txuj nyias muaj nyias neeb nyias yaig. Ua li hais tau los hais thiab, koj ua los yeej ua kom zoo xwb ntag, kuv ua los yeej ua kom zoo xwb ntag, yeej tsis ua qhov phem. Paub li cas kuj ua li ntawd, tej zaum tej tus ho paub tshaj lawm los zam txim, tej tus ho paub tsis txog los khaws mus kawm. Es koj qhia ib qho kuv qhia ib qho, seb peb qhov yog leej twg yog yam li tsob tshuaj os. Tus no qhia tias tsob no yam no zoo no, tus no tias yam no zoo no xwb na, peb kev neeb mus li ntawd xwb na. Mas kuv hais rau nej mog tsoom me hluas, tsoom me tub hluas neeb tshiab, niam neeb txiv neeb tshiab, yuav kom kev neeb kev yaig ces hais ncaj rau nej tias yuav kom yus txawj ces yuav tsum yog yus noog xib hwb thiab yus yuav tsum yog yus tus xib hwb yeej cob qhia yus hais tias li no rau li no ntag, ces yus thiaj pom qab ua thiab os. Yog tias koj tsis muaj xib hwb qhia ces koj yeej txawj thiab tsis koj yeej ua los koj ua tsis tshua pom khawv na, kuv ntawd rau nej mog. Txawm li cas los peb txawj neeb lawm muaj dab neeb lawm peb yeej tsis ntshai li na. Kuv nej tias yog ntuj xeeb keeb teb xeeb txawm, ho Yawm Saub tsim peb txawj neeb lawm peb ua tsis ntshai li na. Ho yog tias leej twg yog neeb kawm xwb no ces txhob mus hauj dab txheej dab quas, yog neeb kawm thiab txhob mus nqis hiav os. Yog neeb kawm xwb ua tsis tau hnyav na, neeb kawm mas kho ntsuj kho plig xwb na. Neeb kawm mas tej zaum lawv tseem txawj saib peb cov neeb uas txwv zeej txwv koob los yog neeb poj koob yawm txwv. Peb ua ib leej tib neeg no peb yuav txawj neeb, peb tsis yog tias peb lam txawj lawm. Peb tawm lub qhov tuag los lawm, kuv no mas nej cov me hluas, peb cov no na, tawm qhov tuag los yeej tsis tsim los yeej tsis paub tias, saib toj roob hauv pes yeej tsis paub tias yog toj roob hauv pes li na. Hais tias dab tsi liab liab xwb na, thaum yus xeev rov los na. Tsis yog tias peb lam tau es peb lam hais tias kuv xav neeb xav ua neeb lam ua no mog. Kev neej kev yaig dab thawj peb lawm peb ua tsis ntshai hlo na, tsis txhaum li na. Peb yeej muaj ntaub muaj ntawv, yam li cov kawm cauv yeej muaj ntaub muaj ntawv, luag yeej ua na, yam li tej tub kawm ntawv yeej kawm tas lawm luag thiaj li muab daim ntawv rau yus, yus thiaj li ua tau na. Li no mog es kuv tham ntev thiab tsam ntsis nej ho siv lub sij hawm mloog ces ua li no na mog, ua cov me hluas, kev neeb ces ua li no na, yog koj yuav ua neeb kho ib tse 20 leej los yog koom ib tse 20 leej plig, koj mus nrhiav kom tau ib tug tsiaj no ib tug npua na. Ces yog tias koj ua hauv tsev los xij, yog koj ua hauv tsev no ces koj yog tus txiv tsev lawm no ces koj muab koj lub tsho hle rau cov nqa na. Ces ib tug tib neeg ev ob ntsuag ntoo nrab qaum na, ib tug tib neeg pua ob daim xov txheej saum rooj pua ob daim av na. Ces koj muaj 10 leej ces koj yeej siv 20 ntsuag ntawd os, 40 daim xov txheej os. Cov ntawd no mas cov ntsis coj mus rau tus npua, muab ntub ntshav tas mas yuav muab hlawv rau tus npua. Ces koj mus nrhiav ib tug npua na, yog tias koj ua koom ib tse kho ib tse xwb no ces koj siv ib tug xwb. Yog koj tias ua hnub no kuv laj laj ua, kuv muab ib tug kho kuv ib tse neeg tso, kuv muab ib tug kho los, ib tug los kho kuv ib tug me nyuam los yog kho kuv ib tug niam tsev los yog li cas, ho muab ib tug los koom peb sawv daws, los kho peb sawv daws no ces koj kuj siv ob tug npua kuj tau ib yam na. Ho yog koj tias yog no ces kuv yuav ib tug los kho peb los yog koom peb xwb no los kuj siv ib tug ib yam xwb yeej tau ib yam. Yog tias yuav kom zoo tshaj plaws mas kuv hais rau nej tsoom hluas yuav tsum yog muaj ib khub qaib los hu yus tsev neeg plig thiab os. Tas mas yus mam li muab tus npua los koom yus thiab mas thiaj yog, tab sis npaj tsis tau los cia li koom xwb los yeej tau no mog. Es kuv qhia no rau nej, lub sij hawm koj yuav ua ntawd ces koj muab tus npua coj los tso nram qab rooj na, yuav kab ces koj tsev neeg zaum pem tag nrho. Yog tias koj ua hauv koj tsev lawm no ces koj yog tus txiv tsev no ces koj muab koj lub tsho rau tus ib tug nqa. Ho yog tias koj mus ua tom tej qhua no ces koj txhiab qhua tag nrho ces koj los khov kuam saib tag nrho, tag nrho ces koj muab ntawv pua tag nrho rau ntawd ces koj mus hu plig tas koj mam kom lawv los zaum es hu lawv cov plig los tag mas koj mam kom lawv los zaum koj mam kab tom qab na mog. Ces koj kab npua tag lauj ces tiav tag lauj ces cov ntaub ntawv ntawd muab yaws tag coj mus tso pem rab riam neeb rab txiab neeb lawv los hla txhua leej txhua tus tag nrho lawm ces koj mam muab tus npua tua no mog, mam muab tus npua tua koj mam nce ua neeb na. Yog ua li pas tas kuv hais uas yog tias koj kho koj ib tug neeg nrog thiab no ces koj xub kho tus ntawd tas koj mam li mus kho ib tse lawm koj mam koom lawv sawv daws plig na. Ces lub sij hawm uas koj yuav kho ntawd no mas nws kuj zoo li no thiab yom, qhov no mas nyob ntawm yus thiab. Yog yus xav tias nim no thaj neeb no kuv yuav ua es kuv yuav mus tsa lawv ib leeg, lawv yuav tsa kom tag nrho kuv tsev neeg leej hlob tus yuav tib teg tsa tag nrho es kuv yuav muab tus npua mus teem rau lub las mob las me ntsaj los kuj tau na. Ho yog koj tias yog tus npua no kuv mus tsa lawv tas kuv tsis teem es kuv yuav cia coj mus koom lawv los yog coj mus kab lawv xwb no ces koj mus tsa lawv tag leej hlob tus yau tag nrho hauv lub las mob las ntsaj ces koj mus npuj zeb phua tsua mus teem lub las mob las ntsaj, npuj zeb do cav mus txhaws lub las mob las ntsaj ib tsev 20 leej, ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ntxhais leej hlob tus yau tsis pub qaij pub qaug no tag ces koj puav lawv rov qab los rau vaj rau tsev no mog, puav lawv rov qab los tom lub las mob los rau vaj rau tsev tag ces koj los cob rau niam txiv ncej dab ncej qhua hais tias, niam txiv ncej dab ncej qhua na, hnub no kuv mus tsa ib tsev 20 leej, ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ntxhais, ntsuj tub los tuam los lwm los xab los xwm, ntsuj ntxhais vuj vuaj los tuam los lwm los xab los xwm, me xeeb leej xeeb ntxwv leej hlob tus yau tag las mob las ntsaj coj los cob rau nej lawm mog. Yog li no nej yuav los pov hwm pov cuam cov no kaj ntug tag kis tej niam tej txiv yuav mus ua liaj ua teb los nce toj nej ua kuv tooj thav nqis hav ua kuv lau ntim mog, hais li rau dab xeeb dab quav, kom mus laj fab tsis raug mob tooj fab tsis raug ntsaj, mus ua noj ua haus tau noj tau haus nej thiaj muaj noj muaj haus os no. Hais li rau dab qhuas ces muab yus cov neeg cob rau tas ces Tej tub tej ki los yuav mus kawm txuj kawm ci nram mab nram tsuav, yuav mus ua qav ua num los nce toj neb yim pov hwm nqis hav pov cuam kom mus dawb los zoo mog. No ces hais muab tej me tub me nyuam mas nws kawm ntawv hais li no rau nim no tej dab qhuas na. Tas ces koj mam rov qab mus txheeb ib tseg 20 leej na, koj mam rov mus txheeb ib lwm tag nrho ces yog yus tsev neeg ntawd na ntes niaj ntau xyoo mas cov plig tsis ua pub ua pawg los yam li lub vaj loog kaw nyuj, lub qhav nyuj kaw ntawd ces kev to ces nyias mus nyias lawm ces koj yuav tsum mus puav, koj yuav tsum puav ib tseg 20 leej ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ntxhais, ib leeg 32 tug ntsuj. Puav me ntsuj duab ntsuj hlau, puav nyuj cab nyuj kaus, puav ntsuj qaib ntsuj noog, puav ntsuj dej ntsuj dais, puav ntsuj teg ntsuj taw, puav ntsuj pliag ntsuj plhu, puav ntsuj nab ntsuj yag, puav nyuj rag nyuj rwg, puav ntsuj xyoob ntsuj ntoo ntsuj nkauj hnub nraug hli, ntsuj npauj npaub hlau npauj npaim, ntsuj npauj qaib hlau npauj w no na. Puav tsawv txoj kab ncaim niam ncaim txiv, kab ncaim kwv kev ncaim tij, kab ncaim txaj ncaim chaw, kab ncaim cub kev ncaim taw, puav tsawv kab qaij kev qaug, puav kab ceeb kev ntshai, puav kab ywj lag ywj loog, puav kab ywj kiab ywj khw, kab ywj xob ywj cua, puav txoj qub kab qub lw, puav tsawv tej qub vaj qub tsev qub txaj qub chaw, tej kev fab tso tsuj tso npuag kom tag nrho los ces koj puav tib teb los mus ces koj lub, yog koj coj tswj xwb los koj cia li puav los na. Yog tias koj coj txiab no ces koj cuam kiag txiab khav nkaus na. Koj coj tswj xwb los koj cia li cuam kiag los mus xwb, koj cia li hais kiag los mus ces cov neeg cov plig los tag nrho, koj saib txiab neeb nres kiag tag nrho ces lawv ntaus kuam koos kiag tag nrho lawv tag nrho ces koj hais tias hnub no niam txiv nyiaj dab nyiaj qhua cov no mas thiaj yog niam yog txiv tiag tiag leej hlob tus yau me xeeb leej xeeb ntxwv cov no ntag na. Cov niaj hnub mus ua nej noj nej haus nej thiaj tau noj tau haus yog cov no ntag, nej pov wm pov cuam cov no. Tsis pub tug mus laj fab tug mus tooj fab li ntawd, yeej meem ua kom tooj tag kom luag ntim no yom. Tas cov no mas nej yuav pov wm pov cuam cov no na. Ces yeej meem saib mus ces koj mam laub kiag tus npua mus na, koj mam tias laub pwj tsiag xyooj tswb mus ua vaj loog zeb koos nkaus ib tsev 20 leej ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ntxhais, xeeb leej xeeb ntxwv ib tsev 20 leej kab ploj ruaj nreb laub pwj tsiag xyooj tswb mus ua vaj loog tsua koos ib tsev 20 leej txoj kev tuag ntom nti kab ploj xab xeeb kev tuag xab xaws ib tsev 20 leej ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ntxhais, tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv, nyuj cab tsoj tsis tau kab ploj nyuj kaus taug tsis tau kev tuag laub pwj tsiag mus ua ploj zeb kab ruaj nreb koos ruaj npo no na, koos ib tsev 20 leej zoo zoo ces koj laub tus npua los koos lawv zoo kom lawv cov yam li saum yaj ceeb no mas yom, muab tus npua mus xov vaj koos mas yuav hais mas ces yog li no los mas, ces muab tus npua koos zoo cia tag nrho ces koos tag nrho lawv ib tsev 20 leej tsis pub tug ntab tug ntws ces koj mam li cov nyuj ib tsev 20 leej ntsuj niam ntsuj txiv tsis pub ntsuj ras hlau ris, muaj tug ntsuj ris li nphawv los pwj tsiag xyooj tswb koj ua ncauj dhuav rhawv kom rov li yuav rov los nyob ua puab zaum ua pawg no, muaj tug ntsuj ris li npho, ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj ntxhais me tub xeeb leej ntxhais xeeb ntxwv cuaj tsib kaum rau leej muaj tug ntsuj ris li npho, koj yeej meem ua ncauj dhuav rho kom rov li hlo rov los nyob ua puab zaum pawg, muaj tug ntsuj ris li nphawv los koj ua ncauj dhuav rhawv kom rov li zawv, tes taw kaw li zawv kom ntsuj rov li zawv rau puab duab puab ce no na. Hais li no rau tus npua kom tus npua koos lawv zoo zoo, kab zoo zoo thaiv kev ploj kev tuag zoo zoo ces tas ces koj mam li uas muab lawv koos zoo cia tas ces koj mam hais tias muab hom thawj hom rau ib tsev 20 leej, muab hom txwv hom rau ib tsev 20 leej tus kom nyuj tsab muaj tswv xab nyuj kaus mus tswv xwm, mus laj fab mas dab theej tsoj tsis tau ib tsev 20 leej, mus tooj fab dab qus taug tsis tau ib tsev 20 lw no ces koj mam fi xov rau lawv mas muab qab lawv koj pleev koj cov neeg hauv pliaj txhua tus na, es kom lawv muaj tswv. Yam li tej tsiaj txhu lawv muaj tswv tias tus no tus no mas yog tswv rau kom tej ncej dab ncej qhua paub na. Ces koj ua li no na mog, nej tsoom me hluas, nej tsoom me hluas kuv qhia nej li no ces koj kab no tag ces koj mam li fi xov lawv mam txiav tus npua na mog. Fi xov rau lawv hlawv ntawv. Thaum fi xov ces koj hais tias thaum koj muab tus npua laub mus teem tag nrho rau lawm no ces koj hais tias nkauj ntaub nraug ntawv teem rooj ntaub rau pwj tsiag mus noj, nkauj ntaub nraug ntawv teem rooj ntawv rau pwj tsiag tau mus haus puag xyoo. No ces koj tias, no na ces koj hais tias pwj tsiag pwj txhu xyooj tswb, tsis quaj tsis nyiav mog, tsis nrov tsis chim tsis nyiav mog, tus kauv tus kiav mus li no. Leej tib neeg yog tsav nyob, tus tsiaj tus txhu yog tsav phob, leej tib neeg yog tsav tu, tus tsiaj tus txhu yog tsav mus. ib txhis neej kaum txhis tsiaj, ib txhis neej kaum txhis txhuv es kuv thiaj laub koj mus kab kuv ib tsev 20 leej leej hlob tus yau na. Tsis pub Ntsuj Ras laug ris tuaj mog, Ntsuj Ris Li Nphawv tuaj ces koj ncauj dua rhawv kom rov li zawv os. Ntsuj Ris Li Nphawv tuaj txog, Ntsuj Tsim ua puab li ua puag Ntsuj Ris Li Nphawv koj ncauj rhawv kom rov li hlo no ces koj fiv xov rau lawv no tag ces koj mam tias rooj ntej kuv teem koj noj, rooj ntawd kuv teem koj haus, koj noj puag niaj haus puag xyoo mog, noj puag hnub haus puag nyoos hauv no. Tsis muaj tus tim seeb tim tswv ib tug xyooj tswb zoo li koj los hloov chaw koj txhob rawm txav taw mog. Yog tsis muaj tus hloov kev los koj txhob rawm txav kev, koj yeej meem kab ib tsev 20 leej koom ib tsev tus 20 zoo no tas ces koj mam li hlawv ntawv rau lawv na. Koj mam li fiv xov rau lawv mam hlawv ntawv rau tas ces koj mam txiav tus npua ces koj tias nkauj mab nraug yi kwv ntaj ua nkaus ntsaj kwv hmuv ua nkaus ntsuv, ntaj qees pwj tsiag tu nrho, pwj tsiag tu nrho pwj tsiag ciaj zeb koom kab ploj ruaj nreb, txiav qees pwj txhu tu nrhawv pwj txhu tu nrho ciaj tsuas thaiv koom kev tuag ntom nti no na yom. Thaum koj txiav tus npua ces koj yuav tsum hais rau tus npua kom tus npua plhis mus ua plaj zeb plaj tsua, kab puag niaj puag xyoo thiab yom. Li no na, kuv qhia nej tsoom hluas li no, nej leej twg tias nyiam los cov tsis tau tiv tas kuv ho txhawb txhawb kuv thiab kuv thiaj muaj lub siab qhia rau nej mog tsoom me tub neeb tshiab ntxhais neeb niam neeb txiv neeb tshiab los yog nej tsoom hluas. Kuv ces kuv yeej tsis txawj os, tsis yog kuv yuav los khav rau nej tsoom txiv neeb txwg neeb laug hais tias kuv txawj. Qhov no yog kuv cov phooj ywg kom kuv pab qhia rau lawv, lawv tsis paub ces kuv thiaj qhia rau lawv xwb, tsis yog kuv los khav rau teb rau chaw kuv li hais tias kuv txawj no na cov me phooj ywg. Kuv qhia no rau nej, kuv ces kuv laus los kuv kuj tsis paub ntawv yom. Yog tias kuv loos zaj no rau hauv lawm ces zaj tshiab tom ntej ces ploj lawm ces kuv tsis txawj tshej ces kuv nrhiav tsis tau li lawm. Ces kuv ho tag kis ib ob hnub kuv loos rau zaj no ces zaj no pawv lawm. Ces nej ntaus ntawv rau hauv los kuv tsis paub tshej tias zaj no dua twg lawm ces nyob nyob ntev ntev koj plhws li ib hlis los tej mam rov qab tshwm, los yog ob hlis tej mam rov tshwm, tej zaj ces muab loos tas rau hauv twb tsis pom li lawm, xyov lub rooj teb twg li, kuv tsis txawj tshej xyuas ces yog nej kuv loos kiag li tam sim li hnub no los yog tag kis tej kuv tsis tau muaj ib zaj li peb plaub hnub tsis muaj ib zaj los tshooj ces nws kuj nyob. Yog koj loos kiag ib ob zaj los tshooj ces zaj ntawd ploj kiag lawm ces koj nrhiav tsis tau li ces lawv txawm ntaus ntawv rau kuv los kuv yeej tshej tsis tau na. Es kuv ua rau nej tsoom phooj ywg, kuv tsis muaj xov tooj na, kuv tsis siv xov tooj vim tias kuv hauv peb lub zos no tsis muaj ncej xam yas, ces nyob hauv vas hav xwb tsis muaj ncej xov tooj. Kuv lub Facebook ces kuv yeej sau li ntawm kuv lub npe no xwb no mog. Es kuv ua rau nej tsoom phooj ywg, yog nej leej twg ho xav ntsib kuv los cia li ntaus tias Txooj Riam Lis no tshej xwb las, rau qhov kuv lub npe Facebook ces kuv yeej hais li ntawd xwb. Yog tias nej leej twg nyiam los ntaus li ntawd los rau kuv no mas lawv cov phooj ywg muaj ob peb tug li ntaus tau los rau kuv no kuv tham tag si lawm thiab. Nej leej twg ho xav tias ntaus los ntaus li ntawd no mog. Li no xwb, nej ho nyiam los khaws mus siv na tsoom hluas no mog. Cov es tsis sau ntawv thov ces tej zaum lawv yuav tsis nyiam, ho cov tias sau ntawv kom pab qhia li ub li no, tej zaum cov no tej zaum lawv yuav khaws saib no mog. Leej tias nyiam thiab los ho pab kom like kom share thiab, cov ho tsis tau tiv tas txhawb nqa los ho txhawb nqa kuv thiab. Muaj dab tsi los kuv mam li qhia rau tom ntej. Kuv yuav tso tej me dej tshuaj me ntsis me ntsis tuaj pub nej saib thiab mog tsoom phooj ywg. Li no xwb, nyob zoo nej os mog, lwm hnub peb mam li sib ntsib dua.